Ilitum ladak Hamren arat akesung along pini nelitum kachopha ateng pen media as, itum aphan sitame chorolo ladak kevang apot, lasi neli ahin pen kipudunji alamthe ke lason helo, pini nelitum dak Hamren arat akesung alam ithe theni neli choningridunji mate ningjedunji lapulo. Lasi la tovar nangkaselam aphuthak lo, lasi penang an nelitum la tovar akung akung kedo atum longle phelang kedun, kanahokdun lapen kheti miti kaloksondun. Laso kalokson aphuthak lasi neli ahin pen kachoningridunji ke council kejapon akehoi atum CM sir pen danglok angton, Karbi Anglong team atum aphan an, EM, CM, MLA atum aphan an sitame neli ahin atum kachoningridun kangtung nelitum pen kachoningridunji ke lapu helo. La longle phelang kedam ko-an lone, nelitum ko kedamtang patta long nangji aphan sitame nelitum ko-an lone kesung pensi kachobor-i pensi lahai patta sitame nelitum chobonaidun replo. Adontin la sitame non apor abangke laso apatta abangke amoilo avedet asonsi mandetlo. Laso piloma neli kipudam ke laso amoilo avedet mandet abangke non longle phelang kedun laso along abangke nelitum aphan compensation nangpiponpedet labangke nelitum ningduklo. Lasi nelitum pini laso pen kachoningridunji, pini pen kachoningridun abangke compensation abang nelitum aphan nangpiponvek nangji pusi neli ahin pen council sir aphan sitame nelitum choningridunlo. Lapen kheti miti kaloksondun atum sitame dopiklo, mane abangke Chap arong ba Chondon arong lahai sitame dami dami athengpi lo, lahai Kobi Bikron kachorche ha komantu pen lone Purup pen kedo Rongbarim Habe arong lapen Ungtili arat atum Rongbarim lo komantu pen nesi ladak kedo kacho-e kachosom lahai kheti miti manta loksondun-etlo, lasi nelitum ningduklo labangke. Lasi nelitum aphan asapso ave sitame lamsam ba compensation nangpipon asonte nelitum ning samponji pusi neli pini laso media along pen nelitum choningriponlo. Nelitum abangke Lake nelitum pen jongsi nangpiponpedet pulote chesong nangkokpo, nelitum an suse kangtui angdeng chesong nangkokpo. Old Market pen hadak Pharve kedok are atum esamse athema aphan aku Linchika pen Dongka to Linchika laso nanghatput atovar halapu abangke compensation pi-et kopi pulo dak Hamren area abangke nelitum aphan nangpiponpedet lalo, nelitum abang sentiment. Mena abangke kopi pusi nangpiponpedet ma, mate pi pusi piponpedet ma, labang lo main ke nelitum ningduk abangke. Lalo, lasi nangpiponpedet pulote nelitum ke an suse kangtui angdengsi nelitum abang chesongpon nangkokpo. Pivek nangji. Nelitum pivek si pivek nangpo, compensation nangpipe pulote nelitum tovar ta bon chek pote. Neli pen nelitum ke la Sangpur along sita nelitum ke chesonglo, nelitum ke la longle nangkapaklo aphan ke nelitum ke khajana longle, khajana nanghang longle. Nelitum pini neli ning dukpik nelitum. Ning dukpik. Nelitum pai pusi laso responsible lo dak NA. Nelitum komatne alongle jongsi kechetang pulote nelitum aphan nangtheng nangchokji. Komatne nanglitum power dokok komat nelitum alongle phelang nanghuttap nanghutpru. Nelitum aphan nang-arjuje, nelitum aphan rong aso komat nelitum aphan abangke nangberthip. Ta rong aso hiyan jajo si longle kachithi pote kachetheng kachechok puji. Sitame non ke alanglitum council asor atum abangke angsong komat nelitum aphan ke nangberthip. Compensation ke kipi nangji arai do ma ave? Do. Do. Lasi compensation ke pivek nangji. Neli ke kroikre. Hamren arat aphan ke akesung nangpiri nelitum aphan. Ram Ronghang nangli matha pamelo, Hamren arat aphan. Nangliphan ko-an nelitum BJP a-vote nangkipi halaso nangli tengnedetlo ma? Neli so charbak krai charbak krai nelitum nangliphan vote nangkipi. Tame pini arni nanglitum, nelitum aphan ke nangkerap po ahormu thangta ave council asor. Nelitum aningkanvang, ningkanvang nang longle khajana pida. Tame pini arni ke longle apatta ke amoilo si avedetlo. Lasi tiap koi tu nangli. Nelitum non dak, non chot kalilang, pini chot kalilang, social media pibomlang, pibomlang, pibomlang.